Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Saya mau berbagi informasi tentang batuk pada ibu hamil. Kalau kita lagi hamil, itu kan nggak bisa tuh minum obat batuk sembarangan. Jadi, saya mau berbagi pengalaman dengan daun pepaya. Daun pepaya ini bisa buat obat batuk kering. Aman untuk ibu hamil. Jadi kita makanya ganjil ya, 1 lembar, 3 lembar, atau bisa 5 lembar, pokoknya ganjil kalau buat obat. Kita petik, ini saya ngambil yang buat 1 lembar, karena buat saya dulu ya. 1 lembar kita cuci bersih. Ini kita cuci pakai air panas ya. Habis itu kita masukkan ke dalam blender. Kita hancurkan. Kita tuangkan air, ini air panas sama air dingin biar anget, karena jamu itu kan enaknya anget-anget ya. Kita blender pakai buset. Sudah, kemudian kita saring ya. Kita saring. Air pepayanya kita saring, jadinya seperti ini. Kita saring, kita kasih madu. Ini biar manis ya. Soalnya daun pepaya itu kan pahit. Jadi secukupnya ya, selera, sesuai selera. Kalau saya sukanya manis sih. Jadi saya butuh 3 sendok aja. Madunya ini madu apa aja ya, pemirsa. Mereknya yang penting madu. Ini aman untuk ibu hamil, jauh dari bahan kimia. Jadinya 1 gelas, saya bagi 2, jadi minumnya pagi dan sore. Kalau batuknya masih awal-awal, sering-sering batuk, kayak COVID, gejala COVID, itu kan sering-sering batuk terus-menerus ya, 24 jam. Itu bisa pagi, siang, sore, malam. Tapi karena ini batuk kering biasa, karena ibu hamil, jadi pagi dan sore. Saya bagi 2. Terus kita minum. Enak, seger, aman buat ibu hamil. Alami, ada di depan rumah. Obat ini adalah obat tradisional. Selamat mencoba.